Stigiam dazara la sopeli triana. Aris patar patara isini mara zan didi gi chumnets koli zona itu am dabalshi. Tauroba zan didi kurat kubas kuakcel teknika mo pihi zebulia. Ta et stilob sro agat ginos trisimam di mudo restuarat keba khualis tu sipos mimosla. Sopel zochim dinare gubaze umla. Ert monakwezem triana charets kha. Sopel tandama kaushirebeli gza. Չեն դիլի դանը գավիցկետ, ինտենսիվուրի սամուշավ է բիրում, ակ դրոյը պիտիկսա, ագոտ գիներ, ադգանած, բոսախլեովաս եսար գեպլա անգզիտ, ադգիլ զեմ ուշավովս, չեսաբամիսի տեխնիկա դատ, գիս բոլոմ դե չոնու